Gana ki wala tong duka tengagan. Tulong tali zero. Udah, ada mau aku tali sayo. Ada depan. Ih, ada depan. Nah, aku duka buang oh. Kiukul biar bergrup kita. Wala lang kita lisay mo nilas. No. Kita doon sa sanina. Ngatag pula na. Pangago mo pangita, ngitag kukuha. Marbem. Bisag na ara hari o. Lisay. Nara o manghatag mo. Ayo mo, ayo lisay ba? Ari ko lisay ba? Dito. Brad. Ari. Manila ka gimuha di ka manghatag niya. Lisay ba? Bahala ka. Ano, kay mo kadali mi. Oo, mas nagtalisay di kulong mo. Kabulos ko yung tugayan dyan. Man, bas lah sige natin. Kuang na nagtalisay sa ikaw man. Iwan lang doon. Kita lang tatog gabi kay gamay ra kay tugunod. Dali. Mamuwak ta dire. Dira lubi. Doon dapat. Ada ba to? Paano ba ito? Are? Kini kaya na buat aglubi palawayo na tuturon. Kabal ko na daron. No. Rodo kang kau glubim berstatus. Di menghatak kebersukaan Ron. Teet magana ba into dito ta? Ah, ada apa? Init kayo? Jarang dua kau lebih berguna tatus. Bos ku aneh Ron. May napulama sa talisay. Kani akag may di batok kabusog. Kani makabusog ko ni. Dagko magay tanghiwa oh. Tanghiwa ba? Harigi ka no. Katay ha. Dagko hiwa oh. Uy. Pagati ako hari. Bago na ko no. Eto ning gunalan ron no. Ale. No. Oh kadako. Dako ko, kadako mo. Nah, dapat kinurut. Ya kita anak hari ke sagbut kayo. Dito sila kabalo na ako, hanip ng tago. Asa ka to asa ka to kapit? Karatuhan eh, tago to kasulupan ba? Bart! Ting! Bart! Anting! Oh. Nade ka diri ha. Drobred. Ini ba? Ini betul guna usukon ng baslan mo.
Uy, ko na ba? Karma na na. Hindi dapat ko yung magagawa ka lumpat ka na.